Bye tout le monde. On se retrouve pour un nouveau vlog. Donc on va faire un vlog. Je vois pas. On va Non, faire je vois un pas. vlog. Ouais, il fait nuit, regardez, on peut Ouais. le constater. On peut le constater. Il fait nuit. Et donc on va vous montrer un peu la résidence. Il fait froid aussi. La résidence un peu, Ouais. ce qu'il y a en haut, ce qu'il y a les voitures de marque. Tu peux leur parler, tu sais, hein, il faut te montrer. Ouais, là-bas. Et donc on va vous montrer. Sans te dire mon téléphone, merci. Et donc on va montrer ces bâtiments-là. Ouais. Ah, voilà, les bâtiments. Les voitures. Non, ça va pas autant quoi. Et donc là, on va les montrer dedans. Ouais, il paraît. Alors, on va vous raconter un truc. Que quand on rentre dans L'ascenseur. non, c'est ça, on rentre pas vraiment parce qu'elle est en panne. Mais quand on Quand va nous- devant, on dit Charlie, Charlie, il y a un bruit énorme. Ce Ouais, matin, je dirais j'ai un même chien. pas dit. Ce matin, j'ai même pas dit Charlie, Charlie. Et j'ai entendu. Wow. Enfin, Ouais. On va miaulement. vous montrer l'ascenseur parce Ouais. qu'on peut l'ouvrir. Non, ben tant pis. Attends, on va... Ferme-le, putain. Voilà, donc on a Flipas de chez Flipas. Donc on va attendre le bruit, on va attendre. Ça fait flipper. Alors, le vlog, ça tourne mal. Sérieusement. La Flipas, on a flippé de ouf. Bon, ce vlog est terminé parce que là... Non. Bon, Donc on d'accord. va refaire encore. Non. Vous allez entendre, on va pas bouger. Ils l'ont entendu. J'espère que vous l'avez entendu. On le mettra dans le petit Description. Enfin, je sais pas le faire, mais bon. Elle le fera à ma place. Non, on va refaire le bruit. On va refaire. Non. Là, dis pas qui part à 100 à l'heure, wesh. Un truc qui tombe. Quoi? Bon, Bye. bye.